Kingullermik Aasisarfik nunaralak pilluaggaatsiatta nunaralammut aqqutaa qatsunganeq aasarpalaaq takutillatsiariarlugu nunaralammut tikinnerput tikilluaqqusaanerpullu nuanneqisoq aamma takutipparput. Taassumalu kingorna Angabæk ilanilu eqallerinerat Angap nunaralaap eqqaatalu qulittuassartaanik qulittuarnera. Silattorpungali maaniittarluta. Kiisalu Aaqaaqqap Angap erngutaata aamma meeraallutilli nunaralammiittarnini oqaluttuaraa. Uani immikkoortumi Angakkut Gretallu ernerat Helgi qassusiartoq malinnaavigeqqaalaassavarput. Nunaralaap saattungaatigut Kuuk Aakkajaaq issuissup kuua anillakaappoq. Qassusiarnerlu ungasinngitsunnguamut nunaralaap akiata tungaanut ingerlanneqarpoq. Qilassuartungutsorilluni imaanut qillarissumut atalluni kusanarluni alianaalluni. Helgi, maannakkut sumut qassusialersutit? Akianut qassusialersugut. Joo. Aatsaat tassa ullaaq siulliit qassuserigunnarpusi ullaaq ilaa aatsaat. Aap. Una qassusiarunarpusi. Aap. Joo. Siaartarpaat qassutit. Tassa 2 tiimit missaanni qaangiukkunarpoq kingullerminngaanniit ilaa. Aap. Qassusiarnermut. Peerallartarpaat napittuinnaasarami. Aap. Peeriartuutigilerpit ilaa? Naamik, siaqqissavakka. Aap. Tinimmukarnerani immaqa tinippallaartinnagu. Aap. Igaassani maannakkut qassusialerpoq. Aap. Silajussuaq. Ilua. Maani alapernaaserluta ilaagutta. Aap, ajunngilaq. Tassa koorujussuuvoq tamanna ilaa. Suu. Sinilluaraangami nerukillisarsimassaaq. Manna soorlu 2 meterit missaannaaniigunarpoq. Aap. Tassa qeqqatungaa itinerusarpoq. Aap. Meeraagallarivit tamaaniittarsimagunarputit aamma. Suu, silattuussaraa taamatut. Aap. Immaqa arfinilinni, tallimat arfinillit akornanni silattorama. Aap. Imatut eqqaamasaqallattaaginnarpoq. Ataatama silattuutigigakku. Aap. Tamanna. Pinngortitami taamatut nukissani ukiumut aallarnermi immaqa taama oqaatigalugu. Suu. Qilanaariuaannarpara qulanissaq. Aap. Qulaqqaarneq nuannertuaannarpoq. Angerlartutut aatsaat misigisarpunga. Aap. Isertoqannguaniilerama. Aammalumi nuannarami nunatta. Suu. Avatangiisit. Ikaalaaginnarlusi qassusiartarputit taama. Aap. Eqqaamavara arlariinni qassuteqartoq. Kisianni kingullertigut ataasiinnaatittarpoq. Iqaluit amerlisimanerarpaa aamma ilaa. Suu. Immaqa iqalunniartut ikilisimammata aamma. Una manna avataatungersi. Tassa oqaluttuarissagukku. Avannaatunginninngaanniit aallartissaguit nunap aqqi. Aap. Tamaaniittut ilisimasatit suuppat? Suu, maaniipput. Tassaana Qunnerup Nuussua. Inga Innaarsussuarmik taasarparput. Majoqqaamik majuleraangatta avaqquttagarput. Taava una tullia Nuussuaq. Akkakkut najortagaa Ippik. Takanna tupeqarpoq. Taava akianut Ippissuaq. Taava pingasermeralak, Qapiarfiusaap sermia. Aamma nungukkaluttuinnarpoq. Taava Apussuarnut atavut tassa taanna. Suu. Qaarsutsiaq qulaa, taava qunnerullu qulaa, una qulitsinni taasarpoq. Una Tiffavik, imaat, Majoriarsuaq, Qaqqatiannguaq nuisooq, Narsarsuaq pikaniippoq tarrisimavarput. Suli tappavunga aterpassuaqarpoq nuisuugaluarutsigit. Ilaatigut nassuiaateqartarsimassapput atsersuiaangamik soorlu Tiffavik aatsaannguaq eqqaasat. Tiffavik tassa Panna Ujaarsuaq qilaannguusimasoq Nuussuup qaaniittoq. Erninigooq pernarmat, utoqqannguaq anaanaava, aanajangikkuniuk anaanaava, tappavunga tivajartorsimasoq Ujaarsuup qaanut maanngaanniit. Taava Tiffavimmik ateqarpoq. Tiffaviup ataaniippoq aamma Tiffaviup kuanni. Josef Lyberth ukiorpassuarni isorsiartuartuusimavoq. Tuttunniarneq samminerusarsimallugu. Meeraallunga angajoqqaakka ilagisarpakka maanga. Nunarujussuaq aasaq iqorsuaqqik. Aamma tuttut tamanna najugarisarsimassavat. Suu, taamaappoq. Sulerisarpisi taamatut meeraallaavi maanga, tassami maanga tikikkaangassi piliniarneq immaqa? Ikiorniartarpagut angajoqqaagut. Sapinngisarput naapertorlugu. Kammalaatini ilaalu isertup qinnguatigut Majoriarsuakkoorlutik tuttunniarnerminni misigisimasartik nassuiaruminaatsoq imatut oqaluttuaraa. Tassa Pauli Majoriarsuup qaavata kujataata tungaani. Uumasorsuarnik naammattoorsinnikuuvugut Jens Lyberth ilagalugu. Tassa tappavaniissagaluarput. Suut uumasorsuit qanoq? Tassa nasoorlu nappartarujussuit unameqqeqqissaartut. Anginersaat immaqa 2 meter diameter. Ammut 6-7 meteri tasamungarujussuaq. Anguterparpassuarnik ulikkaartut. Taava kinguninngua aappilarujuttoq, minnerulaartoq. Tassaqalinngaanniit imaattunnguamik nuinngilaagini. Taanna sivisunngilaq. Taamaallaat ammut aanngaarami. Kinguninngua saamiata tungaatigut taanna mikinersaat aappilangajattoq. Taanna siulleq takusarput kajortorsuugami. Taanna aappilangajattoq 80 centimeter missaani angissuteqarunarpoq ammalortoq. Taama. Taassuma isiginnaartilluartorujussuugatsigut. Imaaleriallaata tatseqaava ataatiungarlugu sallililluni sukkasuusuuvoq qinnguatungaanukaraami. Tassa taanna angigami. Immaqa 30, 40 meter missaani silitsiga, 100 meter missaani takitigaluni. Una tassa imaannaagunannginnami nakkaraanni annaffissaqanngilaq aniavikuu eqqaassanngikkaanni. Tamarmik qilluariinnarsuugami. Kangiata tungaani ersitsoqarpoq aamma. Aniavikut qaqqap sinaa. Tappavani ersipput. Sunaaffa tassunngarniartut taanna mikinersaat. Unioramiuk taanna qinngua. Imaalioqqaarluni aatsaat. Aatsaat nallaramiuk tassami aanngaarpoq. Tassa narlumoqqeqqissaat ingerlasartut. Aasakkanut tassanngaanniit sangoriarsinnaanngitsoq. Qanoq taassanerpagut aalisagaanerpulluunniit. Arlaliullusi isiginnaarparsi taava? Jess Lyberthilu. Angajorigaluarmi ernera. Kakkammi. Tassa kingornatigut ilaqarlunga tappavungartaraluarpunga ernissara naalu. Tassa sunaaffa qullalaarutta takusinnaallugit sumit taanna taseq. Tassa pikani. Pikaneeraq, tassa pikaniippoq. Taannami taseq itisuujua. Tassami itissaa pinngitsoq qeqqap innermi anisarfitut fikutut isikkoqarami. Itisuurujussuussaaq. Qaavani pikani. Tassami qaavani. Joo. Nukakkuluugalugu taava tuiusaa, inuup tuiusaa. Joo. Tassa tappavaniissagaluarput. Ukiorpassuit pasimassagamik tappavaniissapput. Tamaani aasigaangassi tassami tuttut affarmiuusakkassamik panna kisianni aamma immaqa pisuffigisarsimassavarsi qaqqatsiap tungaanut. Suu. Qasseriarnerpugut. Kuuatigoorlugu imaluunniit? Kuuat umiaqqamik. Umiaqqamik. Kuuatigut. Maqittarlugu. Maqittarlugu. Taamalu. Ilaana. Tuttut angisooqarfigaat immaqa tappanna. Kisianni 74-inik ukioqarluppooruni Narsarsuarmi uuma tuluani. Tuttummi aatsaat taama angitigisugut takugunga. Makku eqqaaniikkaluarput Kunava Norrakkut soorlu qimmiarikasik taanna tuttut angingaarami. Suunerpoq qalittuararsuup 10 meteriunngilarlu aatsaat immaqa alaagami. Pisoruusaarluni kuup tungaanut tarrip. Soqutigisuganngigippaa. Pisuffiginikuurujussuuarput. Angisoorsioraluaratta. Taava kujammut allaat taqqavanngaanniit qallup tasersuaq angisoorujussuuvoq. Kujataa tuarinngaanniit kujammut allaat. Kujammukarpugut, kujammukarpugut, tasamani kititsinni eqqarpanut. Immaqa Napasormiut. Taava ingerlaqqilluta taqqavannga kujammut. Immaqa Atammimmiut. Aamma ingerlaqqilluta taqqavanngarujussuuvoq. Taava Nukakkulu oqarfigalugu: Tassa aasanna isukasiaq Nuup Kangerluani. 30-iliigama tappavani. Oo. Pisungaatsiarujussuartarsimassaasi. 29, 28, 29 tiimit missaani pisuppugut. Unnuisarlusi? Naamik, ingerlaannaq, taarsineq ajorami, aallaqqaataaleeratta. Tuttut immaqa akuttuallarmata. Naamik, peqaraluarpoq, angisoorsioraluaratta taanna Nukakkulullu. Naammattoorsinngeriarat. Avannamut utimut takullunilu uppisillugu taamaalioqattaarluni. Asarissuaq kiatsingaarluni. Unnuit qaamallutik oqillutik umatit paaffianni nuannersumik. Allaanngilaq qaqugumoorsuaq qaamassasoq. Yeah. Ukioq ungaasilluni takussaanani. Tuttunik naammattuisarsimassaasi aamma maani qanittuani. Suu. Ullaaq eqqatsinni tuttoqarsimagaluarpoq. Oo. Aallaasi umiatsiamiissoralugit. Itersarsimannginnaminnga. Oo. Naaffa illit nalunngikkitsi sumiinnersunga. Suu. Piareersimasunga. Siorna Avaleq ukuanut imertartaratta aamma. Oo. Mamarnerusaarami, minguinnerusaarami. Oo. Imertakasalluta nukatuarpugut angajulliarlu. Imertaarsuugut allisoorami. Nammattorluullusi uterpusi. Suu. Tassa ulluinnarni Maniitsumi politiitut suliuvutit. Aamma oqitsuinnaanngitsunik suliaqartarsimalluni taamatut asimi tarnikkut anersaakkut nukittorsarneq aamma iluaqutaasarsimassaaq. Suu, tassa ilaanni. Oqarnittut qilanaariuaannarpara maanngarnissaq. Aap. Maani anersaartortaratta. Aap. Aamma ilaqutaqalerlusi, taamatut nammineq meeraqalerlusi kinguaanut ingerlateqqinniarparsi immaqa. Aap. Tassa ingerlateqqissagaanni neriuppunga. Aa? Neriuppunga ingerlateqqissagaanni. Aap. Niviarsiaraannaateqarama. Aap. Arnanngilaq aamma qanoq, tamakkulerillaqqissunngortarunarpoq ilarsui. Suu. Uku angajulliit pisoqatigilissalissamaarpakka. Aap. Aavaria tamaanga saneqqutilattaartarpa soorlu uunga majortunik saneqquttoqartarsimassaaq immaqa. Tassa nalunnginnittut pulanissaani uani ujarassuaqarami. Nalunngikkaangamikku maanga kisariartortarpoq. Uagut soorlu majuleraangatta maanga umiatsiaat kisartarpagut. Kisianni ilaasa qapiarfiusaamut pisarpaat. Aap. Aammami qaninnerugami. Kisianni taava ulisseeqqaarnarnerusarami. Ungasinngitsumik oqaatigaat aamma maani isertut qinnguani soorlu ilaqutariit assigiinngitsut meeraallusili imminnut soorlu qaarsutsiaaniittut ilissilu imminnut tikeraallattaartarsimasusi. Suu. Maannakkut gummibåd ajornannginnermi gummibådimut tikeraallattaasarpugut kisianni meeraalluta qaamavara Hinnarikkut, Kaarluikkut, Inutsiakkut. Aap. Ullut meeraannaalluta qaarsutsiaani lukkujartornikuullunga qaamavara aamma tikeraartut pisuinnaq meeraannaralaalluta. Taamatut pujoreersimalluni aamma uterluni pissarsiaqarluarsimalluni nuannertarsimassaaq. Suu, qaqillattaagassat pujuukkat. Aap. Tarajortikkallu aamma immitsillattaaginnarlugu. Nalliuttunuunerusoq uanga atortarpakka. Aap. Suut nunat pigisai maani pissarsiarisarpisigit taama naggoritsigisuminitsigalusi? Tassa iqaluit annerusumik pujuukkat tarajortigassat tamakku taava tuttut. Immaqa tupertaliussuit tungaanut pisuttarpugut maangalu ilummut imaattoq. Kissaviaralaaq qaanut. Imaluunniit kissaviaralaaq avannarlersuanut. Imaluunniit pakku qaqqatsiap qulaatungaaniittut tininnerusaakkut angusarpugut ilaatigut tuttuisakkaangat. Kanani iqalunnik tisanissi nalaani aamma oqaatigaat qangatut immaqa iqalunniartut amerlatigiunnaarunartut taamatut aasarsiortartut. Siornatigut nappartanik immiisaramik nappartarparujussuit tunisassat. Sineriaat, isortut sineriaat tamarmik taamatut ilaqutariikkaarlutik najortarpaat immiiniarlutik. Massakkulli taakku tuniusaajunnaarmata inoqassaarami iluamik. Qunneq qaarsutsiaq mannalu immaqa kisinnangajammi inoqalernikuupput. Taamaakkami iqalupparujorujussuaqarpoq maannakkut. Ilaanni qinngarnaannartarpoq siaarlugillu kivillutillu. Napitigartangaaramik. Siornatigut aappillaaqqissaartorsuugaluarpoq iqaluit maani. Paatungaaniuna raajarniartoqaleraluarmat, qaqortikkaluarmat eqalugit. Massakkut pilleqqinnikuupput. Ima, meerartannguagut marrami kanani ippassaq tininnganerani marraagamik. Marraannaavissuarnik nutsiminnut alla. Aa. Amerinnartorsuugunarpoq massima marraa. Suu, assut amerinnartupilussuuvoq. Meeraallutalu uagut takanani aamma pinnguartarnikuuvugut tineqqagaangat. Meerarpassuusaratta ima sikaavaraagaluakkut meeraalu. Meerarpassuunngortaratta maani takanani pinnguartaqaagut. Malli imaat sanaat imaat marraat tamakku pinnguaralugillu. Aa. Pisarpugut. Taavalu aamma qaarsutsiaaneq pisuttarpugut aamma tikeraalaarlugit. Takanani aamma sisooqattaartarfeqarami. Aa. Suu. Suu. Tassa nuanneqaaq manna. Qimaleraangakku ilaanni qiasarpunga ungakkiuttaarakkumi. Kisianni ajoranissanngitsunga soorlu ullumikkut. Allaanngilaq qaqugumorsuaq qaamassasoq. Ii. Ukioq ungasilluni takussaanani. Allaanngilaq qaqugumorsuaq kialaassasoq. Ii. Aasaq aasannguaq kialaannguaq. Aasaq aasannguaq kialaannguaq.